Үтүө күнүнэн бүгүн эһигини кытта буолабын мин Ольга Дьяконова, практическай психолог, социальный педагог. Сөп. Бүгүн биһиги эһигини кытта көрсүбүт темабыт буолар мин уонна мин этим-сииним диэн. Бу тема наһаа үчүгэй тема, тоҕо диэтэр хас биирдии киһи интэриэһиргиир буолуохтаах. Киһи холобура этэллэр дии, наше тело это целая библиотека. Хоро памяти диэн памяти, что было хорошего и что было плохого. Нууччалыы эттэххэ дии. Киһи ис туруга дууһата уонна этэ-сиинэ барыта тэҥник үлэлиир. Ол иһин ис турукпут мөлтөөһүнэ, араас намыһах дьайыылар, түбэлтэлэр, санаалар эппитигэр-сииммитигэр суруллан хаалаллар. Психосоматика диэн термин душа уонна тело диэнтэн тахсыбыт, үөскээбит. Кини буллаҕына ис хоһооно эппит, эппиппит курдук киһи ис туруга этигэр-сиинигэр сабыдыала барыта бу психосоматика диэн буолар. Медицина уонна психология үлэһиттэрэ, холобура специалистар элбэхтэ көстөр сабыдыалбыт диэн этэллэр уонна киһи ис туруга, холобура бу киһи уопсай Буллаҕына сэттэ бырыһыан ууттан турар диир буоллахха уубут биһиэнэ информация буолар. Вода это источник информации и передатчик информации дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги хайаан даҕаны ис турукпут тугар үлэлэһиэхпитин наада, доруобуйабытын тыгар эмиэ ис турукпут эмиэ наһаа улахан охсуун оҥоруон сөбүн эмиэ өйдүүрбүт табыгастаах. Бастакы уочарат буолар куртах, желудочно-кишечный тракт, сүрэх-тымыр, ол эбэтэр сердечно-сосудистая системабыт нууччалыы эттэххэ, ньиэрбэ, нервная системабыт уонна иммуннай системабыт бу үлэтиттэн биһиги ис турукпут тутулуктаах. Дьиҥэ улахан бырыһыаны ылар эбит биһиги уларыйыыга бэйэбит сыһыаммыт буолар. Ол аата биһиги реакциябыт, биһиги хайдах бу уларыйыыны ылынныбыт дуу, ылымматыбыт дуу. Стресс соматикаҕа хаһан баҕарар икки типтаах буолар. Эостресс диэн буоллаҕына положительнай өттө, онтон дистресс диэн отрицательнай буолар. Холобур, эостресска биһиги холобура ис организммыт охсуһар буоллаҕына, бу активнай баҕайы маннык испитигэр үлэ барар буоллаҕына, дистресска буоллаҕына кини үлэлээбэт, бэринэн кэбиһэр, биитэр дезадаптация. Адаптацияны сатаан ааспат. Ресурсаны кини бу киһи ис органыгар баар ресурсатын ылан туһанан кэбиһэн баран дальше биһигини минуска ыытар. Минуска бардыбыт даҕаны биһиги маҥкаба барыта ыарыыга кубулуйар. Ол аата хас биирдии киһи бэйэтин ис туругун билиэхтээх, үллэһиэхтээх. Куһаҕан эмоциянан таһаарымматахпытына, хам баттаатахпытына ис турукпутугар бу баланс кэһиллэр, дисгармония буолар, напряжение үөскүүр. Онуоха эппит-симмит барытын өйдүүр, суруннар, уонна бэйэбитигэр дьэ маны өйдөтөр. Ол эбэтэр буор куппутугар тиийбит эрэ баар буолар. Санаа-оноо билэрбит курдук биһиэхэ сахаларга салгын кут дэнэр. Бу салгын кут биһиэхэ араас өйү-санааны уга сатаан, өйдөтө сатаан баран ыксаан буор кукка тириэрдибит эрэ баар буолар диэн этэллэр сахалар. Сөп. Ол иһин ыарыы барыта биричиинэлээх, Мөкү эмоция нервнай системаны уһугуннарар, онтон давление үөһэ тахсар. Ол кэннэ бу давлениебыт биһи сүрэхпит тэбиитин бу күүһүрдэр. Бу сүрэхпит тэбиитэ күүһүрдэ, олоҕо элбээтэ даҕаны тымырдарбыт кыарыыллар. Ол эбэтэр спазм сосудов буолар. Бу инфаркт, инсульт мантан тахсар эбит диэн эмиэ этэллэр син. Бастакы уочарат инфаркт, инсульт бары билэрбит курдук кутталтан, улахантан, улаханнык кыыһырыыттан тахсар. Бу маны барытын биһиэхэ этэллэр эбит ааттыыллар триггер диэн. Триггер диэн тугу көрбүккүт дуу, суоҕа дуу сериал баар дии. Биһиги оттон психологтар триггергэ психотерапевттар в основном диэххэ наада. Психолог уонна психотерапевт диэн олох тус-туһунан понятиелар. Онно холобур этэр балах психотерапевт туһанарыгар олох сэрэхэтийэллэр триггеры туһаналларын тоҕо диэтэр кини. Араас последствиялаах буолуон сөп. Ыарыы барыта оттон психосоматикаттан эрэ буолбакка, кини генетикаттан эмиэ тутулуктаах. Ол иһин төрүччүгүтүн хайаан да үөрэтиҥ, киһи бу холобур мин дьоннорум туох ыарыылаахтарый, туохха ыарырҕаталларый, туох бу эн биир барытын эмиэ сүктэн ылабыт, ол эмиэ барыта баар. Суох диэн кэбиһэр эмиэ сыалаах буолуо. Онто эппитим курдук үөһэ эппитим курдук психосоматикаҕа сыһыаннаах органнар биһиэхэ буолаллар бастакы уочарат куртахпыт, сүрэхпит да, сосудтарбыт, нервнай системабыт уонна иммуннай системабыт. Бу биһиги ылыммыппыт да ылымматахпыт да бу барытын биһиэхэ ити органнарбыт бастакы уочарат көрдөрөр психосоматикаҕа. Биһиги сознаниебыт, мозг үлэтэ эмиэ сигнал ыытар. Биһиэхэ сүрэххэ, куттахха холобур холобур этэбин эппитэ холобурдаан диэм эн кутталга сылдьаҕын куот диэн. Оччотор биһиги сүрэхпит тэбиитэ түргэтиир. Оччотор биһиги буллаҕына бу бастакы уочарат бу төбөбүтүттэн сүрэхпитигэр охсор. Бу куттаныыбыт биһиэхэ атын органнарга эмиэ биэрэр. Сөп. Ол иһин буллаҕына бу реакцияны дьэ психосоматика диэн ааттыыллар. Хайдах туох буолбутун хайдах биһиги реакциялыырбытыттан. Ол иһин хайаан даҕаны биһиги бэйэбит ис турукпутугар, дьоммутугар сыһыаммытыгар бу эмоцияны сөпкө таһаарыныы диэн наһаа наада уонна ол эмоцияны хайдах таһаарынарбытыттан биһиги элбэх дьайыыны оҥоробут эбит. Онно умнумуохха наада генетика, оннуттан бу ыарыы диэн үөрэтэр балаха барыта эрэ психосоматика буолбатах. Туһааннаах быраастарга, специалистарга эмиэ ыйыталаһан, бэйэҕитин көрдөрүнүн, доруобай буолун, бигэ туруктаах буолун, өйгүт-санааҕыт чиҥ, бигэ буоллун диэн этэбит. Махтал.